Oke semuanya, jumpa lagi bersama saya di channel YouTube Alvan AM. Pada video kali ini saya akan membuatkan sebuah tutorial, yaitu cara membuat nama FF ada logo V ya, atau logo F tanpa aplikasi ya. Bagaimana caranya? Kita langsung saja simak videonya berikut ini. Kita langsung gaskan di sini untuk logonya, nantinya akan seperti ini ya. Ini juga ada pilihannya ya, nantinya kalian bisa pilih saja. Pertama di sini kita langsung saja ya, tutup dulu nih game Free Fire-nya ya, atau game FF-nya. Selanjutnya kita masuk ke aplikasi ini ya, bawaan ya, browser ya, ini browser bawaan. Jadi kita tidak perlu lagi download-download aplikasi tambahan, oke? Nah, untuk situsnya yaitu bernama nickfinder.com ya. Buat kalian yang ingin mencari logo V, cukup mudah caranya. Kita tinggal ketikkan di sini, ketikkan nama ya, tuliskan saja di sini V. Nah, seperti ini. Nah, seketika akan langsung muncul hasilnya ya di bagian paling atas ini. Kita ketuk saja sekali nih, seperti ini. Nah, barulah di sini ya, kita akan melihat tampilannya seperti ini. Kita langsung saja gulir ke bawah. Nah, pelan-pelan saja, oke. Nah, di sini kalian bisa lihat sendiri ya, ada V yang berbentuk seperti ini, ada juga yang seperti ini ya. Nah, di sini kalian tinggal pilih saja ingin menggunakan yang mana. Tapi kalau yang kayaknya yang tengah ini sebelumnya saya coba tidak berhasil ya. Tapi yang ini saja nih. Cara cukup mudah, kita tinggal ketuk saja sekali untuk menyalinnya seperti ini. Nah, disalin kan. Nah, kemudian jika sudah langsung saja ke nickname ya. Ini memang tidak berwarna ya, apabila berwarna nanti saya akan bagikan kodenya. Tapi kita coba dulu yang ini ya. Ini kan tadi saya buat emas ya. Kita tinggal tekan dan tahan ataupun tekan yang ini ya, icon clipboard ya. Ini tekan dan tahan saja. Tempel. Nah, selanjutnya di sini kita tinggal tuliskan saja untuk nickname-nya. Misalnya di sini Mas Beruk ya. Kalian tahu artinya apa beruk? Katakan beruk. Nah, seperti ini ya. Kemudian checklist. Nah, hasilnya seperti ini ya. Nah, apabila ingin tulisannya berwarna atau berwarna kuning misalnya, nantinya kalian bisa tuliskan tidak untuk nickname ini ya. Nah, ini karena tidak ada diamond. Jadi kita langsung saja untuk apabila kalian ingin menuliskan berwarna, jadi bisa dengan cara menuliskannya di bio ya, jadi bukan pada nickname ya, karena memang untuk nickname sendiri tidak bisa untuk ditambahkan warna ya. Untuk kodenya sudah saya sematkan di deskripsi, jadi nantinya kalian bisa langsung saja tuliskan ya. Ini saya akan masuk ke ini dulu ya, untuk kodenya yaitu yang ini. Nah, ini dia kodenya. Kemudian kita salin. Barulah kita meluncur atau kita gaskan ke aplikasi atau game FF kita ya. Sini, saya cinta Free Fire, saya cinta FF selamanya. Oke. Kita langsung saja paste ya. Barulah kita tuliskan untuk nickname-nya. Misalnya ini dituliskan di bio ya. Ingat, di bio bukan untuk nickname ya. Mas Beruk. Beruk. Mas Neruk, ya udahlah. Mas Neruk aja, oke. Sini kita ketuk oke. Lalu kita akan lihat untuk perbedaan atau hasilnya ya. Seperti ini guys ya. Jadi bisa kalian lihat sendiri ya. Ini Mas Neruk ya. Niatnya Beruk malah jadi Neruk. Oke lah, tidak apa-apa, hanya sebagai contoh. Oke, mungkin kalian bisa langsung tuliskan ya, atau praktekkan tutorial ini di game Free Fire kalian, baik untuk menuliskan nickname atau nama FF maupun untuk menuliskannya di bio FF kalian supaya makin keren seperti terlihat pro player. Oke, sekian informasi yang bisa kami bagikan dan selamat mencobanya. Terima kasih sudah menonton videonya.